Pamiarsa, panyarengan pemilih pemula ring Pesta Demokrasi katureksain kantun kirang. Punika mawinan pendidikan politik patut katincapang malih. Ngenenin indike inucap Kesbangpol Kota Denpasar ngamargiang sosialisasi pendidikan politik majeng pemilih pemula inggihan majeng sekaa truna sawewengkon Kota Denpasar. Kabid Politik Dalam Negeri Kesbangpol Denpasar Agus Jayadi maosang parikrama sosialisasi pendidikan politik majeng pemilih pemula ring Kota Denpasar kamargiang ring petang kecamatan. Kadulurin saking Kecamatan Denpasar Utara, tanggal 17 Januari warsa 2023. Nglantur ring tanggal 18 Januari warsa 2023 ring Kecamatan Denpasar Timur, raris ring tanggal 1 Februari magenah ring Kecamatan Denpasar Selatan, tur kasineb ring tanggal 2 Februari ring Kecamatan Denpasar Utara. Pamargi inucap wantah matetujon antuk nincapang panyarengan krama ring parikrama Pesta Demokrasi nyabran 5 warsa, utamannyane majeng paryowanane nyanggra pemilu serentak warsa 2024. Malarapan sosialisasi pendidikan politik inucap paiketan dane ngaptiang paryowana sawewengkon Kota Denpasar inggihan sane sampun naenin utawi sane pinih kapertama ngangge hak pilih ipun, mangdane sida polih pangruhan antuk nyokong pemilu serentak warsa 2024 ring Kota Denpasar sida mamargi antar. Selanturnyane, Sekcam Denpasar Ni Komang Pendawati maosang, pemilu serentak warsa 2024 wantah pinaka parikrama ageng sane pacang mungkah selah pamargi ring pawangunan bangsa miwah negara ring galah pungkuran. Punika mawinan parayowana pamekas ring Denpasar Selatan kauduhang mangdane nenten kantos golput. Risampun ngamiletin sosialisasi, pangruhan sane kaicen saking narawakya sida kalimbakang ring wewidangan suang-suang. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.